Insung Maicham, July tarik 31. Lalpa chun ei tu zing sek. Changtel: Sam number 3-na, chang 5. Ka lum a, ka la ipmu ta'n, Lalpa'n ei la tuak zing ziakin ka hung thodok kit tai. Leng David hin Pathian hepina leh zangaina hi a mu chian khop mai a, jan ah tui tak ah bangma helo ah a ipmut nung ah le Pathian in a la tu zing a, dam tak ah kaitho kit maite hi lopi a sa. Haksatna chi chuam chuam lak ah le hukdok zel dingin le Pathian kiang in a don ngal ahi. Jan a tui tak ah a ipmut nung ah, zingkâl ah dam tak ah a tho kit mai ziangte hi a lul in a kipâk um talua. Maleh khenkhatte'n ahi ding mawngmawng ah gêl i bang ua, maleh Pathian in ei veng a, ei la tuak zing ziak bep ah dam ah thodok kit mai bep hiu. Mi tamtak chun natna himhim le nei masa lo, jan ah dam pha ma ma ngal, zingkâl kaitho zaw tâk lo ah mualliam a tam ui. Tuni tiang ah dam tak ah i tho kit zel theite hi a lul in a lopi talua ahi. I hatna ziakte, i hisêl ziakte, bawl ding i ho ziakte leh thil dang dang ziakte hilo ah Pathian in ei tuak zing ziak bep ahi. Zia gual tuk ah ahi, ei veng a enkol Pathian za ah i theitawp ah chawihoi ding ahi. Ama doi gual zel ah i hindan i vop phat ding ahi. Ei hepitu'n ei hepina hi bangma lo ah i ngai mai ding ahi pua. Ama â ding ah i bawl theitawp i bawl chu i mawpuakna ahi. Lalpa'n a tuak tak hi zel dingin i hindan ah pilvang zel hitiu.